Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ют ҫӗршыврине хамӑрӑн улӑштарать. Ҫӗнӗ йышши ял хуҫалӑх техникине уй кунӗ куравра пахаларӗҫ. Хастарсен лагерӗ Эткер тӗрлӗ тӑрӑхри чӑвашсене туслаштарчӗ. Пӗрисем тытаҫҫӗ, теприсем ӗрчетеҫҫӗ. Атӑла паян 11 000 ҫӗкӗ лӗкки ячӗҫ. Ҫулленех Чӑваш Енре ял хуҫалӑх техникин куравӗ иртет. Хальхинче уй-хир кунне Ҫӗрпӳ районӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Курава Раҫҫейӗн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчен 20 ытла предприяти хутшӑнчӗ. Пурӗ ҫӗре кӑпкалатан, тыр-пул акакан, пахча ҫимӗҫ пуҫтарса илекен 100 ытла техника ӗҫне курма май пулчӗ. Пӗрисем уй-хир кунӗнче хӑйсем туса кӑларакан ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштараҫҫӗ, теприсем ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсем хӑйсене кирлӗ техника суйлаҫҫӗ. Кунта хакӗсене, пахалӑхне танлаштарма та май пур. Унччен ҫӗр ӗҫченӗсем ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ техникӑна хакланӑ пулсан, халӗ трактор-машин туянма аякка каймалла мар теҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул вот техника нумай, вӑйлӑ хатӗрленнӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем, специалисчӗсем кунта йышлӑ килнӗ районтан. Сӑмах май каласан, 17 600 гектар ҫинче пӗр тырӑ акса хӑварнӑ. Вот халь паянхи куна вӗсене имҫамлатпӑр, асӑрхатпӑр. Тыр-пул лайӑх пахалӑхпа пуҫтарса илесшӗн. Ҫавӑнпа та вот ҫӗнӗ техникӑна пӑхаҫҫӗ хуҫалӑхсем. Вот хӑш-пӗрисем ҫӗнӗ хӑватлӑ трактор Джон Дир илме вот калаҫса татӑлаҫ август уйӑхӗнче. Выльӑх-чӗрлӗх сӗт антартӑр, ӳт-пӳ хуштӑр тесен лайӑх апат кирлӗ. Ӑна ҫитӗнтерме вара пахалӑхлӑ техникӑсӑр май ҫук. Ку чухне патшалӑх та пулӑшать. Техники паян хаклӑ тепӗр, ҫав вӑхӑтрах нумай техники вот пирӗн регионти хуҫалӑхсем валли вот Россельмаш тепӗр, Агроинвест предприятисем хӑйсенчен 5% дополнительный скидка параҫ. Унсӑр пуҫне государственная программа пур пирӗн 1432 тепӗр тепӗр ӑна постановленипе палӑртса хӑварнӑ программа. Ҫав программӑпа пӗтӗм пирӗн ҫӗршывра туса илнӗ техника ҫине 15% скидка туса параҫ кӑҫалхи ҫул. Заводсене параҫ, ӑна скидкине памасть, 15%-не ҫак предприятисене тавӑрса параҫ. Ҫавна пула вот техникӑна йӳнетме пулать паянхи кун. И ҫав вӑхӑтрах пирӗн республикӑра Чӑваш Республикинче туса илнӗ техника ҫине дополнительно тата 20% параҫ. Малашлӑха палӑртмасан пысӑк тупӑш туса илейместӗн. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫул мӗн акса хӑварассине халех палӑртса хӑвармалла. Хир кунӗнче кунта ҫӗнӗ техникӑпа тата вӑрлӑхпа паллашма пулать. Манӑн ҫумра Чӑваш Республикин тӗпчев институчӗн ӗҫченӗ Маргарита Филипповна. Паллаштарӑр-ха тархасшӑн, ку мӗнле сорт тата гектартан вӑтамран миҫе центнер тухӑҫ туса илме пулать? Ку сорт ҫӗнӗ сорт мар ӗнтӗ. Кунпа эпир тахҫанах ӗҫлетпӗр, пӗр 20 ҫул патнелле. Вӑл Мускаври Немчиновкӑн сорчӗ, Московская 39 тетпӗр. Пирӗн патра вӑл лайӑх хӗл каҫать. Тухӑҫлӑхӗ ун пысӑк. Чипер лайӑх майсем туса парсан 50 центнер ытла туса илетпӗр пурӑнан тухӑҫне. Пахалӑхӗпеле те лайӑх. Мӗншӗн тесен клейковина ун 28, 30 ытла пулать. Унсӑр пуҫне пирӗн патра ытти кӗрхи тырӑсем те пур. Краснодартан илсе килтӗмӗр, Зимница, Юмпа. Вӗсем ҫак Московский 39-рен иртерех пулаҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсен ырми-канми ӗҫне пула паян ялсем пурӑнаҫҫӗ, сӗтел ҫинчен ҫӑкӑр татӑлмасть. Уявра ял хуҫалӑх аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ хастарсене Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Шупашкарта каллех экскурси троллейбусӗ ҫула тухрӗ. Хула историйӗпе тата унӑн хальхи кун-ҫулӗпе ҫу вӗҫӗчченех паллашма пулать. Утӑ уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен билет хакӗ ытти троллейбусри пекех 17 тенкӗ. Пӗрлехи транспорт карттипе те тӳлеме май пур. Каярахпа вара билет хакӗ 150 тенкӗпе танлашӗ. Вӑл хулари пӗр музея тӳлевсӗр кӗме май парать. Унтан тухсан ҫул ҫӳреве малалла тӑсма май пур. Троллейбус юнкунран пуҫласа вырсарникунччен кашни сехет пуҫламӑшӗнче Хӗрлӗ лапамран тапранать. Троллейбусра аудигид ӗҫлет. Вӑл хула историпе паллаштарать, ҫул ҫинче тӗл пулакан палӑксем пирки, кунта ҫуралса ӳснӗ паллӑ ҫынсем ҫинчен каласа парать. Ҫул ҫинче транспорт тӑватӑ хутчен чарӑнать. Ку вӑхӑтра парксемпе скверсенче уҫӑлса ҫӳреме е музее кӗрсе тухма май пур. Утӑ уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Чӑваш Ене пурҫӑн ҫул 2017 авточупӑва хутшӑнакансем ҫитмелле. Вӗсем Мускаври Хӗрлӗ тӳремрен пӗр кун маларах хускалаҫҫӗ. Ҫул ҫӳревҫӗсем икӗ эрнере Раҫҫей, Казахстан тата Китай тӑрӑх ҫӳресе 9000 ытла ҫухрӑма парӑнтарӗҫ. Финиш утӑ уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Китайри Сиан хулинче пулӗ. Спортсменсем валли Етӗрне районӗнче 61 ҫухрӑмлӑ трасса хатӗрленӗ. Ӑмӑрту хыҫҫӑн ҫул ҫӳреве хутшӑнакансене тӗп хуламӑрти Хӗрлӗ тӳремре ӑсатса ярӗҫ. Кунта спортсменсемпе кашниех тӗл пулма пултарать. Чупӑва хутшӑнакансем ҫӗр каҫма та кунтах юлӗҫ. Шупашкарти аэроклуб лапамӗнче 400 яхӑн автомашина лартма вырӑн пулӗ. Пин ытла ҫынна валли ҫывӑрмалли палаткӑсем, апат-ҫимӗҫ сутакан лавккасем вырнаҫтарӗҫ. Лапама паян хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков хак пачӗ. Хӑнасем валли тивӗҫлӗ условисем пулмалла терӗ. Ҫутӑ шыв енчен йывӑрлӑхсем сиксе тухмалла мар. Укҫа парса илме ҫук пӗлӗве тӑватӑ ҫул пуҫтарнӑ вӗсем. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн хӳттинчен студентсем пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине тухрӗҫ. Вӗсен куҫа курӑнман ӑс-тӑнпа пултарулӑх хутаҫҫин йывӑрӑшне кура университет ҫулленех чи лайӑх студентсене уйӑрса палӑртать. 3800 хастар та пултаруллӑ яшсемпе хӗрсем аслӑ шкул саккипе сывпуллашрӗҫ паян. Ӑс-хакӑл ҫулне тӑватӑ ҫул кӑшланӑ маттурсенчен ҫурри кӗретлӗ вӗреннӗ. Вӗсенчен вара пурне те мар, ҫӗрӗшне кӑна чи лайӑх студент ятпа хисепленӗ. Экономика, юриспруденци, медицина, филологи тата ытти уйрӑмсенчен тухнӑ яш-кӗрӗм йышӗнче Чӑваш Ен наци радиовӗнче тимлекен Мария Самделова. Ырӑ ир сунатӑп сире, хаклӑ радиоитлекенӗмӗрсем. Ирхи кӑмӑл кӑларӑмра сирӗнпе пӗрле эпӗ, Мария Самделова. Пурне те ырӑ кӑмӑлпа, хаваслӑ кӑлӑпа ҫӗнӗ куна кӗтсе илме йыхравлатӑп радиоприемниксем ҫумне. Ҫапла кашни ир ултӑ сехетрен пуҫласа тӑххӑрччен илемлӗ те ҫепӗҫ хӑйӗн сассипе савӑнтарать радио итлекенсене пирӗн ӗҫтеш. Вӑл штата кӗнӗренпе нумай та вӑхӑт иртмен, диплом иличченех пирӗн Маша ӗҫлеме пуҫланӑ. Ыйтар-ха, Маша, сана ҫак ӗҫ килӗшет-и? Мана ҫак ӗҫ питӗ килӗшет, Мальвина. Тӗрӗссипе каласассӑн, чӑн малтанах эпӗ шутлама та пултарайман ҫакӑн пек телерадиокомпанине ӗҫлеме вырнаҫасса. Ҫапах та эпӗ практикӑсене янӑ чухне пӗрмаях пичет ҫуртне каймастӑмччӗ, телевидение е радиона килеттӗмччӗ. Халӗ вара эпӗ кунта ӗҫлетӗп, мана кунта питӗ килӗшет, ҫак ҫемье мана тӑван чӗппине йышӑннӑ пекех йышӑнчӗҫ. Иртнӗ эрнере мана вӗренӳ отличникӗ ята пачӗҫ. Акӑ паян ҫеҫ ҫакӑн пек хут тыттарчӗҫ. Ку, паллах та, савӑнмалла пек, анчах та мана нумайрах хурлантарать. Мӗншӗн тесессӗн мана вӗрентнӗ ҫынсен умӗнче манӑн яваплӑх ӳсет. Паянтан ҫак ҫамрӑксемшӗн аслӑ шкул алӑкӗсем хупӑлаҫҫӗ. Ҫӗр ҫывӑрмасӑр вӗреннӗ экзамен умӗнхи пӑлхануллӑ самантсене, вӗрентекенсем панӑ ыйтусене вӑхӑт сирсе ярӗ. Анчах та вӗренсе тухнӑ чи лайӑх студент пулнине ӗнентерсе Кӑкӑр ҫинче ялкӑшакан паллӑ ят-сума ҫӗре ӳкерме, ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе манма памӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова. Атӑл юханшывӗ паян ҫӗнӗ пулӑпа пуянланчӗ. Шупашкарти ГЭСӗн шыв управӗнче тепӗр 11 000 ҫӗкӗ ирӗклӗн ишме пуҫларӗ. Анчах ӑна пулӑҫсем валли яман. Хӗрлӗ кӗнекене кӗртнӗ пулла пачах та тытма юрамасть. Пулӑ лӗккине виҫӗ уйӑх Самарти питомникре ҫитӗнтернӗ. Кашнин йывӑрӑшӗ 2-3 грамма ҫитсен кунта кӳрсе килнӗ. 11 000 пулӑран ҫурри кунта тӗпленессе кӗтеҫҫӗ. Ҫак пулӑ пилӗк ҫула ҫитсен кӑна ӗрчеме пуҫлать. Меллӗ тавралӑхпа таса шывра ҫӗкӗ 30 ҫул таран пурӑнма пултарать. К сожалению, стерлядь относится к Ҫӗкӗ ҫутҫанталӑкра пӗтсе пырать. Ҫак паха ӑратлӑ пулла малтан патша пулли тенӗ. Ҫавӑнпа эпир ӑна Атӑла йыш ӳстерме яратпӑр. Ҫынсем вара пулӑсене, ҫутҫанталӑка упрама вӗренессе шанатпӑр. Кун пек акцисене Шупашкарти ГЭС ӗҫченӗсем виҫӗ-тӑватӑ ҫулта пӗрре ирттереҫҫӗ. Кашнинчех ачасене те чӗнеҫҫӗ. Хальхинче уява хум лагерьте канакансем ҫитрӗҫ. Вӗсене пулӑ пӗлтерӗшӗ пирки, ӑна тытма юраманни ҫинчен ӑнлантараҫҫӗ. Впечатление классное. Питӗ савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑм. Пӗрремӗш хут ҫӗкӗсене куртӑм, Атӑла ятӑм. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарти шыв управӗнче 62 тӗслӗ пулӑ пурӑнать. Анчах Атӑла промышленноҫ предприятийӗсенчен каяшсем юхса килсе шыва вараланӑран пулӑ йышне ӳстерме йывӑр. Республика кӑларӑмпа Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Александр Петров. Ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗчченех кану лагерьсем шӑпӑрлансем валли алӑкӗсене уҫрӗҫ. Каникулти вӑхӑта усӑллӑ ирттерме, тавракурӑма анлатма пулать унта. Тӑван халӑх историне, йӑли-йӗркипе культурине анлӑрах вара Эткер сменӑна ҫӳрекенсем вӗренеҫҫӗ. Ҫак кунсенче ачасене Ылтӑн пучах кану лагерӗ йышӑнчӗ. Чӑвашла калаҫатӑп, вӗренетӗп чӑвашла, халӑха савӑнтаратӑп эпӗ кунсерен ҫапла. Республика тулашӗнче пурӑнакан тата еткерлӗхе пӗлме ӑнтӑлакан 39 ача килнӗ лагере. Кашнине суйлав витӗр кӑларса чи хастаррисене тата пултаруллисене тупма тӑрӑшнӑ. Ҫак ачасем чӑваш чӗлхипе литература олимпиадисенче ҫӗнтерекенсем, чӑвашла вӗрентекен шкулсенчи чи лайӑх вӗренекенсем, историпе тата культурӑпа кӑсӑкланакансем. Хальхинче вӗсем вунӑ регионтан – Пушкӑрт, Тутар, Сарӑту, Оренбург, Тюмень облаҫӗсенчен килсе ҫитнӗ. Арҫын ачасемпе хӗрачасем виҫӗ кун каялла ҫеҫ. килнӗ-ха. Апла пулин те пӗр шухӑшлӑ пулни часах пӗр чӗлхе тупма пулӑшнӑ вӗсене. Юлташсем нумай тупрӑмӑр, пурте чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Урӑх отрядсенчен те паллашрӑмӑр. Кунта тоже чӑвашсем пур. Эп тата Димитровград лагерьне кайнӑччӗ «Юность». Унта тоже фестиваль народов Поволжья. Эп тоже чувашский мӗнӗпе кайрӑм. Унта эп уже икӗ ҫул подряд кайнӑччӗ, а кунта пӗрремӗш раз килсе куртӑм. Кунта кашни кун тӗрлӗ мероприятисем пулаҫҫӗ. Вожатисем пире ҫавӑнтах чӑваш юррисене, чӑваш сӑввисене аса илтереҫҫӗ, нумай-нумай кирлӗ япаласене калаҫҫӗ. Эпир кунта кино та пӑхатпӑр, чӑваш историйӗ ҫинчен, мӗнле пулса кайнӑ чӑваш чӑваш ҫынни. Ҫак кунсенче ачасем Чӑваш тӗррин тата Ҫеҫпӗл Мишши музейне, виҫҫӗмӗш космонавт ҫуралнӑ яла кайса курӗҫ, «Ҫӑлкуҫ» фольклор ушкӑнӗпе тӗл пулӗҫ, чӑваш ташшин ӑсталӑх класне ҫӳрӗҫ, хӗр-упраҫ чӑваш апат-ҫимӗҫне пӗҫерме вӗренӗ. Эпир тӗрлӗ ҫыравҫӑсемпе, тӗрлӗ поэтсемпе тӗл пулатпӑр. Вӗсемпе тӗл пулу ирттерсе ачасене тата та вӑйлӑрах чӑваш чӗлхине юратма, хисеплеме вӗрентетпӗр. Тӗрлӗ кинофильмсем кӑтартатпӑр ачасене. Ыран экскурсие каятпӑр Шупашкара. Кӑҫалхипе 12-мӗш хут йӗркеленекен «Эткер» сменӑна килнисемшӗн кунта ирттернӗ кунсем яланлӑха асра юлӗҫ. Кунта ҫуралнӑ туслӑх вара чӑвашлӑх туйӑмне упрама ҫеҫ пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов. Пирӗн несӗлсемшӗн аваллӑх, паянхи кун тата пуласлӑх уйрӑлми пулнӑ. Шупашкар районӗн хастарӗсем те малашлӑха иртнине упраса хӑварса кӗресшӗн. Ку тӑрӑхра тытса пынӑ хравути пуххине чӗртсе тӑратнӑ вӗсем. Станьял тӑрӑхӗнчи кашни ял, кашни ҫын хутшӑнать унта. Ваттисем пире ҫакӑнта пулӑшса пыртӑрччӗ. Вӗсем пин-пин ҫул ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ. Эпир те хай пуҫтарӑнтӑмӑр. Эй, аслӑ Турӑ, Турӑ амӑшӗ, пилӗкҫӗ, пилӗкҫӗ амӑшӗ, пирӗн кӗлле илсе ҫырлах пире. Пӗтӗм халӑхпа, ҫут ҫанталӑкпа пӗрле пурӑнмалла пултӑр. Шупашкар районӗнче пурӑнакансем иккӗмӗш ҫул ҫак сӑмахсемпе Чемен картинче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ытти районта ҫурхи ӗҫсене вӗҫлесен Акатуй ирттересси вӑй илсе пырать пулсан, кунта авалхи йӑлапа хравути пуххине ирттерме йышӑннӑ. Ака вӗҫленсен ут ҫи пуҫланиччен чӑвашсен ҫимӗк эрни пулнӑ. Кану вӑхӑчӗ ку. Шӑпах ҫак тапхӑрта хравути пуххине пуҫтарӑннӑ та. Ваттисене асӑннӑ халӑхпа пуҫтарӑнса канашланӑ, ташласа юрланӑ. Уяв ячӗ кунта ӳсекен хравути курӑк ятӗнчен пулнӑ. Уяв тӗлне унран кукӑль пӗҫересси те авалхи йӑла. Кӳршӗ-аршӑпа, ял-йышпа ларса пӗр кукӑль ҫисен вара тавлашу-хирӗҫӳсем те манӑҫаҫҫӗ, туслӑх та ҫирӗпленет. Пирӗн несӗлсен кашни йӑлин пӗлтерӗшӗ ытла та тарӑн. Ҫамрӑксем сухапуҫӗпе ял йӗри-тавра ҫаврӑнаҫҫӗ, ҫапла майпа ҫӳлти вӑйсене усал-тӗселтен упрама ыйтаҫҫӗ вӗсем. Ҫак мероприятие хутшӑнакан шкул ачисем ҫеҫ мар, аслӑрах ҫултисем те хӑш-пӗр йӑлана мӗншӗн тунине тӳрех ӑнкараймаҫҫӗ. Сурпана мӗншӗн юпан виҫҫӗмӗш сыпӑкне ҫыхмаллине те акӑ пӗр-пӗринчен ыйтаҫҫӗ. Шӑпах виҫҫӗмӗш сыпӑк паян пурӑнакан ӑрӑва палӑртать иккен. Аялти урӑх тӗнчене кайнисем, ҫӳлтисем пуласлӑх, ӑнлантарма васкаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Шӑпах авалхи йӑласене манма парас мар, унтан ытла вара тавӑрас тӗллевпе ирттереҫҫӗ те уява. Хравути пуххине ҫеҫ мар, ытти уяв йӑлине те чӗртсе тӑратас тӗллевлӗ Станьял таврашӗнче пурӑнакансем. Кӑҫал акӑ вӗсем хӗр ҫураҫнине тата туй йӑли-йӗркине кӑтартса пачӗҫ. Кам пӗлет, тен, ҫывӑх вӑхӑтра Вӑрман Ҫӗктер ял тӑрӑхӗнче чӑн-чӑн чӑваш туйӗ кӗрлеттерӗҫ. Уяв тӗлне чылайӑшӗ мӑн аслашшӗ-асламӑшӗнчен юлнӑ ҫи-пуҫне, чашӑк-тирӗкне кӑларнӑ. Малашне вӗсене арча тӗпне пытарма васкамӗҫ. Кӑҫал кунта вырӑнти тавра пӗлӳ музейне уҫрӗҫ. Ҫак пуҫарӑва ҫывӑхри ялсем хастар хутшӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Цыпленков. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.